Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, teman-teman? Semoga kita senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga kita selalu mendapatkan syafaat beliau, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini saya akan memberikan tutorial pukulan hadrah Al-Banjari. Pukulan hadrah Al-Banjari ada dua macam. Yang pertama adalah pukulan satu atau pukulan lanangan, atau biasa juga diistilahkan pukulan nganaki. Yang kedua adalah pukulan dua atau pukulan wedok, atau biasa juga disebut pukulan ningkai. Oke, untuk kali ini saya akan memberikan tutorial pukulan satu atau pukulan lanangan atau pukulan nganaki. Namun jangan lupa ya, tekan di bawah video ini ada tulisan merah subscribe. Nah, silakan ditekan, dan belnya yang di sebelahnya juga silakan ditekan dan like. Oke, terima kasih. Dalam hadrah Al-Banjari, notasinya itu sangat mudah dengan tanda huruf D dan T. Ya. D itu dibaca duk, sedangkan T dibaca tek. Nah, sebelumnya mari kita latihan memukul terbang. Caranya seperti ini. Kita sesuaikan tangan kita ketika kita memukul tek dan ketika kita memukul duk. Nah, seperti ini. Sebelum kita masuk pada latihan memukul, notasinya kita baca, kita hafalkan dulu, karena dengan kita menghafalkan, itu akan lebih mudah kita barengi dengan pukulan kita. Ini adalah salah satu notasinya. Ini kita baca duk tek, duk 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 tek, tek duk tek tek, tek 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 tek, tek duk duk duk, duk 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 duk, duk duk tek tek, tek tek duk tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk tek, tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk tek tek, tek tek duk tek, tek duk tek, tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk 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 duk tek, tek tek duk tek, tek duk. Sekarang kita akan latihan sedikit demi sedikit. Oke, yang pertama kita latihan pukulan gedakan atau awalan. Ini notasinya seperti ini. Ini kita baca duk tek, duduk duk tek, tek duk tek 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 tek. Kalau diterapkan pada pukulan terbang seperti ini. Ini hanya untuk mengawali saja. Kalau diterapkan dengan lagu seperti ini. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Oke, kita lanjutkan pukulan berikutnya. Ini kita baca tek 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 tek, tek duk duk duk, duduk duk duk, duduk tek tek, tek tek duk tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk. Shalawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul. Oke, selanjutnya tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk tek tek, tek tek duk tek, tek duk. Tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk tek tek, tek tek duk tek, tek duk. Shalawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul. Oke, kita lanjutkan pukulan berikutnya. Tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk tek tek, tek tek duk tek, tek duk. Tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk tek tek, tek tek duk tek, tek duk. Shalawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib. Oke, selanjutnya pukulan akhir atau pukulan penutup. Tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk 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 duk tek, tek tek duk tek, tek duk. Tek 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 tek, tek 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 tek, tek tek duk tek, tek duk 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 duk tek, tek tek duk tek, tek duk. Sekarang kita mulai dari awal sampai akhir. Oke, sekarang kita gabungkan pukulan nganai dan pukulan ningkai. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, Demikianlah yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.